Vamos tras la estela de un sueño, haremos lunas de papel. Llevamos los ojos llenos de lo que soñamos ser. Vamos tras la estela del sueño que queremos conseguir. La magia está de nuestro lado, la llevaremos junto a ti. Todos somos capitanes, surcamos los mismos mares. Tú sonríes como yo, pues nos guía el mismo sol. Todos somos capitanes, surcamos los mismos mares. Tú sonríes como yo, pues nos guía el mismo sol. Vamos tras la estela. Os soños pintaron nas beirarrúas estrelas, peixes e lúas de carmín. Os soños posaban a súa imaxe nos rombos que van nos traxes de arlequín. Soñar, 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 qué lindo es soñar. Soñar, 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 qué lindo es soñar. Esquece aí, pirata aquí, pirata aquí, con a man sentada no sillón, botaba unha cabeza viña, soñaba que era un peixe moi grandón, que andaba a nadar pola mariña. Du, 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 du. Son un ratón, son un ratón, du, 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 du. No mar azul, no mar azul, con Ramón non é estrafalario, nin tampouco un ser extraordinario, pero si era un gran sabio, don Ramón era bibliotecario. Don Ramón sentado no sillón viu pasar un gato con tres patas, tanto chamou a súa atención que lle puxo comida nunha lata. Miau, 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 miau. Un sueño, por lejos que parezca estar, nadamos con los delfines entre las olas del mar. Vamos tras la estela de un sueño, cierra los ojos y verás. Hay estrellas y caminos que siempre nos guiarán. Todos somos capitanes, surcamos los mismos mares. Tú sonríes como yo, pues nos guía el mismo sol. Todos somos capitanes, surcamos los mismos mares. Tú sonríes como yo, pues nos guía el mismo sol. Vamos tras la estela de un sueño, haremos luna. O carajo dixo non, que diso non vira nada, que só sale a mirar, se o sol xa se levantará. E cantaba el señor, pío, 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 caracol entra na casa, que fóra hai moito frío. Llevamos los ojos llenos de lo que soñamos ser. Todos somos capitanes, surcamos los mismos mares. Tú sonríes como yo, pues nos guía el mismo sol. Imos escribir un conto, vide facelo comigo. Temos que atopar a rima e rimar co sonido. Imos escribir un conto con vogais e consonantes, suxectos, predicados e adxectivos rechamantes. A montaña era xigante, O pastor era vaqueiro, as ovellas ruminantes, e comían cogumelos. O sol estaba brillante, O ceo estaba bareiro, as nubes eran diamantes, naquel día de luceiro. Imos escribir un conto onde anden os camiños, onde rían as cereixas no bico dos paxariños. Onde canten as baleas, onde rematen as presas, onde durman as estrelas, aínda que estean acesas. A montaña era pequena, os pastores ruminantes, as ovellas non dormían, os cogumelos xigantes, o sol estaba bareiro, o ceo estaba brillante, as nubes se arrebolían, naquel día de diamantes. Imos escribir un conto máis aló da realidade, de galaxias, de planetas, aldeas, vilas e cidades, de viaxes polo tempo e monstruos de sete mares, de glaciares, dinosetos e de círculos polares. A montaña non comía, o pastor era xigante, as ovellas pequenechas, os cogumelos radiantes, o sol aínda rebullía, naquel ceo de diamante, as nubes xa se marcharan, aquel día tan brillante. Contos, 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 son contos, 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 son contos. Son contos, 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 son contos, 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 son contos, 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 son contos. O coco que está aquí, avoa, pra velarche o sono. Agora que estás dormindo na lúa podes contemplar a paz en Roma, Déixame ben que quero pregar, e cando despertes imos pasear, imos pasear. Rei, ou marchas? Non tardes en volver, eh? Ai, unha cousa que me preocupa a min. Despois de tantas aventuras como pasaron aquí esta mañá, vós aínda lembrades como comezaba esta historia? Como? Como comezaba? Que os grilos nos descubrían misterios e nos convidaban a relaxarnos. E que había unha casiña na que se veía un puerto coa luz e que dentro había unha nena que estaba nerviosa, moi nerviosa, moi nerviosa. Que estaba moi nerviosa por qué? Porque quedara co seu amigo o grilo. E o grilo non daba chegado. Moi ben, pois vouvos dicir unha cousa. Que seguro que non sabedes. O grilo nunca chegou. E todo o que pasou aquí non pasou. Só pasou na cabeciña da nena no seu soño. Hai moito tempo había un home moi sabio que xa decía que la vida é sueño y los sueños sueños son. Ese home sabio, curiosamente, se chamaba señor Calderón do Barquiño. Eh? Pois para nós tamén foi un soño estar esta mañá con vós, aquí. Así que un bico moi grande para todos e todas, que sexades moi felices e que pasedes moi ben.